In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Fratelli e sorelle carissimi, al termine di questa celebrazione dell'Eucaristia riceveremo la benedizione papale che, attingendo alla ricchezza della comunione dei santi in Cristo Redentore, ci elargirà l'indulgenza plenaria con la remissione di ogni pena dovuta per i peccati. Confessiamo dunque le nostre colpe e umiliamoci sotto la potente mano di Dio perché ci esalti nell'ora della sua visita. precibus et meritis Beatae Mariae semper Virginis, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli et omnium Sanctorum, spatium verae et fructuosae paenitentiae, cor semper paenitens et emendatione vitae, perseverantiam in bonis operibus, tribuat vobis omnipotens et misericors Deus, et dimissis omnibus peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Gloria in excelsis Deo. Oremus. Deus, qui hodierna die per Unigenitum tuum aeternitatis nobi aditum de victa morte in hoc loco reserasti, da nobis, quaesumus, ut qui resurrectionis Domini solemnia colimus, per innovationem tui Spiritus in lumine vitae resurgamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. القراءة الأولى قراءة من أعمال الرسل. فشرع بطرس يقول: أدركت حقا أن الله لا يراعي ظاهر الناس، فمن اتقاه من أية أمة كانت وعمل البر كان عنده مرضيا. والكلمة الذي أرسله إلى بني إسرائيل مبشرا لسلام عن يد يسوع المسيح، إنما هو رب الناس أجمعين. وأنتم تعلمون الأمر الذي جرى في اليهودية كلها، وكان بدءه في الجليل بعد المعمودية التي نادى بها يوحنا في شأن يسوع الناصري، كيف أن الله مسحه بالروح القدس والقدرة، فمضى من مكان إلى آخر يعمل الخير ويبرئ جميع الذين استولى عليهم إبليس، لأن الله كان معه. ونحن شهود على جميع أعماله في بلاد اليهودية وفي أورشليم، والذي قتلوه إذ علقوه على خشبة، هو الذي أقامه الله في اليوم الثالث، وخوله أن يظهر لا للشعب كله، بل للشهود الذين اختارهم الله من قبل، أي لنا نحن الذين أكلوا وشربوا معه. وقد أوصانا أن نبشر الشعب ونشهد أنه هو الذي أقامه الله ديانا للأحياء والأموات. وله يشهد جميع الأنبياء بأن كل من آمن به ينال باسمه غفران الخطايا. Verbum Domini. Alleluia. demitte manu inimicum, et de legionibus congregavit eos. Rex terrarum Domini fecit virtutem, Rex terrarum Domini exaltavit me. Lapidem quem reprobaverunt aedificantes, hic factus est in caput anguli. A Domino factum est istum, et est mirabile in oculis nostris. Benedictus qui venit in nomine Domini, Deus Dominus exitus sit nobis. Lettre de saint Paul apôtre aux Colossiens. Si donc vous êtes ressuscités avec le Christ, recherchez les réalités d'en haut. C'est là qu'est le Christ assis à la droite de Dieu. Pensez aux réalités d'en haut, non à celles de la terre. En effet, vous êtes passés par la mort, et votre vie reste cachée avec le Christ en Dieu. Quand paraîtra le Christ, votre vie, alors vous aussi, vous paraîtrez avec lui dans la gloire. Verbum Domini. Mores et vita duello conflixere mirando, dux vitae mortuus regnat vivus. Dux nobis Maria, ut vivus in vita, sepulchrum Christi vivendi, et gloriam vivi resurgenti. Angeli potestes, sudarium et vestes, surrexit Christus spes mea, praecedit suos in Galilaea. Scimus Christum surrexisse a mortuis vere, cum nobis victor est, miserere. vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Prima sabbatorum Maria Magdalena venit mane, cum adhuc tenebrae essent, ad monumentum, et videt lapidem sublatum a monumento. Currit ergo et venit ad Simonem Petrum et alium discipulum, quem amabat Iesus, et dicit eis: Tulerunt Dominum de monumento, et nescimus ubi posuerunt eum. Exiit ergo Petrus et ille alius discipulus, et veniebant ad monumentum. Currebant autem duo simul, et ille alius discipulus praecucurrit citius Petro, et venit primus ad monumentum. Et cum se inclinasset, videt posita linteamina, non tamen introivit. Venit ergo et Simon Petrus sequens eum, et introivit in monumentum, et videt linteamina posita et sudarium, quod fuerat super caput eius, non cum linteaminibus positum, sed separatim involutum in unum locum. Tunc ergo introivit et alter discipulus, qui venerat primus ad monumentum, et vidit et credidit. Nondum enim sciebat Scripturam, qui oportet eum a mortuis resurregere. Verbum Domini. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum. Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, ex Patre Patrum, ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descensit ex caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iter conventus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saeculi. In hoc paschali gaudio, fratres carissimi, Deum instantius exoremus, ut qui preces supplicationesque dilecti Filii sui propitius exaudivit, humilitatem quoque nostram dignetur aspicere in hoc loco, ubi suam potentiam salutarem ostendit Filii sui operans resurrectionem. من أجل الكنيسة المقدسة الواحدة الجامعة الرسولية، كي تبتهج بفصح الرب من هذا المكان حتى أقاصي المعمورة، ومن أجل قداسة الحبر الأعظم حتى يقودها بقداسة. Oremus pro legislatoribus et publicis moderatoribus. For the city of Jerusalem and its inhabitants, that through the merits of the passion and resurrection of Christ, the only Savior, all might enjoy prosperity and harmony. Oremus pro populis et familiis migrantibus. Pour les pèlerins, afin que la grâce des mystères célébrés dans les lieux saints les affermisse dans la foi et en fasse dans le monde des témoins de Jésus ressuscité. Oremus pro peccatoribus et violentis. Per i malati e i bisognosi, per i cristiani perseguitati e oppressi e per i prigionieri, affinché siano sollevati nella loro tribolazione dalla potenza della resurrezione di Cristo. Oremus pro cunctis Medii Orientis populis. من أجل أن لا ينسى أصحاب السلطة والإرادة الصالحة بأن يخدموا ويدافعوا عن مواطنيهم، وبالأخص هؤلاء الذين يعانون في أجسادهم جميع أشكال العذاب والعنف. من أجل رئيس أساقفتنا بيير باتيستا بيتسابالا الذي يحتفل اليوم بعيد ميلاده، أن يمنحه الرب القائم من القبر من نوره الأزلي كل نعمة وبركة، كي يقود كنيسته كنيسة الجلجلة والآلام إلى نور القبر الفارغ. Ad esto, Domine, tuo populo supplicanti, ut quod propria fiducia non praesumit, passionis et resurrectionis Filii tui sacramento consequatur, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. Deus, qua nobis fiet opus civitatis. Benedictus Deus in saecula. Tibi offerimus fructum terrae et operis manum tuum, ex quo nobis fiet panis vitae. Benedictus Deus in saecula. Benedictus es, Domine Deus universi, qui de tua largitate accepimus vitam, et tibi offerimus fructus vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet opus civitatis. Benedictus Deus in saecula. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Sacrificia, Domine, paschalibus gaudis exultantes offerimus, quibus Ecclesia tua mirabiliter renascitur et nutritur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutare, te quidem, Domine, omni tempore confiteri, sed in hac potissimum die gloriosus praedicare, cum Pascha nostrum immolatus est Christus. Ipse enim verus est agnus, qui abstulit peccata mundi, qui mortem nostram moriendo destruxit, et vitam resurgendo reparavi, qua propter profusis paschalibus gaudiis totus in orbe terrarum mundus exultat, sed et superne virtutes atque angelicae potestates hymnum gloriae tuae concinunt sine fine dicentes. Vere sanctus es, Domine, et merito te laudat omnis a te condita creatura, quia per Filium tuum Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritu Sancto operante virtute vivificas et sanctificas universa, et populum tibi congregare non desinis, ut solis hort usque ad occasum oblatio mundo offeratur nomini tuo. Supplices ergo te, Domine, deprecamur, ut haec munera, quae tibi sacranda detulimus, eodem Spiritu sanctificare digneris, ut corpus et sanguis fiant Filii tui Domini nostri Iesu Christi. Cuius mandato haec mysteria celebramus. Ipse enim, qua nocte tradebatur, accepit panem, et tibi gratias agens benedixit, fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes: hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens calicem, et tibi gratias agens benedixit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes: hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Memores igitur, Domine, eiusdem Filii tui salutiferae passionis, nec non mirabilis resurrectionis et ascensionis in caelum, sed praestolantes alterum eius adventum, offerimus tibi, gratias referentes, hoc sacrificium vivum et sanctum. Respice, quaesumus, in oblationem Ecclesiae tuae, et agnoscens hostiam, cuius voluisti immolatione placari, concede ut qui corpore et sanguine Filii tui reficimur, Spiritu eius Sancto repleti, unum corpus et unus spiritus inveniamur in Christo. Ipse nos tibi perficiat unus aeternum, ut cum electis tuis hereditatem consequi valeamus, in primis cum Beatissima Virgine Dei Genetrice Maria, cum Beato Ioseph eius sponso, cum beatis apostolis tuis et gloriosis martyribus, et omnibus sanctis, quorum intercessione perpetuo apud te confidimus adiuvari. Haec hostia nostrae reconciliationis proficiat, quaesumus, Domine, ad totius mundi pacem atque salutem. Ecclesiam tuam peregrinantem in terra in fide et caritate firmare digneris, cum famulo tuo Papa nostro Francisco et episcopo nostro Petro Baptista, cum episcopali ordine et universo clero et omni populo acquisitionis tuae. Votis huius familiae, quam tibi hastare voluisti, adesto propitius. Omnes filios tuos ubique dispersos tibi, clemens Pater, miseratus pronuncia. Fratres nostros defunctos et omnes qui tibi placentes ex hoc saeculo transierunt, in regnum tuum benignius admitte, ubi fore speramus, ut simul gloria tua perenniter satiemur, per Christum Dominum nostrum, per quem mundo bona cuncta largiris. Per ipsum cum ipso et in ipso est tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri, Iesu Christi. Quia Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis: Pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis, ne respicies peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae, eamque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Buona Pasqua. Buona Pasqua. Buona Pasqua. Buona Pasqua. Buona Pasqua. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Beati qui ad cenam Agni vocati sunt. Oremus. Perpetuo Deus, Ecclesiam tuam pio favore tuere, ut paschalibus renovata mysteriis ad resurrectionis perveniat claritatem, per Christum Dominum nostrum. vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. In illo tempore Maria stabat ad monumento foris plorans. Dum ergo fleret, inclinavit se in monumentum, et videt duos angelos in albis sedentes, unum ad caput et unum ad pedes, ubi positum fuerat corpus Iesu. Et dicit cum illis: Mulier, quid ploras? Dixit eis: Tulerunt Dominum meum et nescio ubi posuerunt eum. Haec cum dixisset, conversa est retrorsum et videt Iesum stantem, et non sciebat quia Iesus est. Dicit ei Iesus: Mulier, quid ploras? Quem quaeris? Illa, existimans quia hortulanus esset, dicit ei: Domine, si tuus tulisti eum, dicito mihi ubi posuisti eum, et ego eum tolam. Dicit ei Iesus: Maria. Conversa illa dicit ab Hebraice: Rabbuni, quod dicitur Magister. Dicit ei Iesus: Iam noli me tenere, nondum enim ascendi ad Patrem. Vade autem ad fratres meos, et dic eis: Ascendo ad Patrem meum et Patrem vestrum, et Deum meum et Deum vestrum. Venit Maria Magdalene annuntiat discipulis: Vidi Dominum, et quia haec dixit eis. Verbum Domini. Epistola to you, Palm Sunday. questi casi Marcello ti dice. Sì, sì, sì. Il Signore sia sul tuo cuore e il tuo labbra, perché tu possa essere santificato. Spirito Santo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, cum esset sero die illa prima Sabbathorum, et fores essent clausae, ubi erant discipuli propter metum Iudaeorum, venit Iesus et stetit in medio et dicit eis: Pax vobis. Et hoc cum dixisset, ostendit eis manus et latus. Gavissi sunt ergo discipuli viso Domino. Dixit ergo eis iterum: Pax vobis, sicut misit me Pater, et ego mitto vos. Et cum hoc dixisset, insufflavit et dicit eis: Accipite Spiritum Sanctum. Quorum remiseritis peccata, remissa sunt eis, quorum retinueritis, retenta sunt. Thomas autem, unus ex 12, qui dicitur Didymus, non erat cum eis quando venit Iesus. Dicebant ergo ei alii discipuli: Vidimus Dominum. Ille autem dixit eis: Nisi videro in manibus eius signum clavorum et mittam digitum meum in signum clavorum et mittam manum meam in latus eius, non credam. Et post dies octo iterum erant discipuli eius intus, et Thomas cum eis. Venit Iesus ianuis clausis et stetit in medio, et dixit: Pax vobis. Deinde dicit Thomae: Infer digitum tuum huc et vide manus meas, et affer manum tuam, et mitte in latus meum, et noli fieri incredulus, sed fidelis. Respondit Thomas et dixit ei: Dominus Deus et Deus meus. Dicit ei Iesus: Quia vidisti me credisti, beati qui non viderunt et crediderunt. Multa quidem et alia signa fecit Iesus in conspectu discipulorum suorum, quae non sunt scripta in libro hoc. Haec autem scripta sunt, ut credatis quia Iesus est Christus Filius Dei, et ut credentis vitam habeatis in nomine eius. Verbum Domini. Suona. Signore sia sul tuo cuore e sulle tue labbra, perché tu possa annunziare veramente il suo santo Vangelo, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Et ecce duo ex illis ibant ipsa die in castellum, quod erat in spatio stadiorum 60 ab Ierusalem, nomine Emmaus, et ipsi loquebantur ad invicem de his omnibus quae acciderant. Et factum est, dum fabularentur et secum quererent, et ipse Iesus apropriquas ibat cum illis. Oculi autem illiorum tenebantur, ne eum agnoscerent. Et ait ad illos: Quis sunt hi sermones, quos confertis ad invicem ambulantes? Et steterunt tristes. Et respondens unus, cui nomen Cleophas, dixit ei: Tu solus pelegrinus es in Ierusalem et non cognovisti, quae facta sunt in illa his diebus? Quibus ille dixit: Quae? Et illi dixerunt ei: De Iesu Nazareno, qui fuit vir propheta, potens in opere et sermone coram Deo et omni populo, et quomodo eum tradiderunt summi sacerdotes et principes nostri in damnationem mortis, et crucifixerunt eum. Nos autem sperabamus quia ipse esset redempturus Israel. At nunc super haec omnia tertia dies hodie quo haec facta sunt. Sed et mulieres quaedam ex nostris tuererunt nos, quae ante lucem fuerunt ad monumentum et, non invento corpore eius, venerunt dicentes se etiam visionem angelorum vidisse, qui dicunt eum vivere. Et abierunt quidam ex nostris ad monumentum et ia invenerunt, sicut mulieres dixerunt, ipsum vero non viderunt. Et ipse dixit ad eos: O stulti et tardi corde ad credendum indum omnibus quae locuti sunt prophetae. Nonne haec oportuit pati Christum et intrare in gloriam suam? Et incipiens a Moyse et omnibus prophetis interpretabatur illis in omnibus scripturis quae de ipso erant. Et appropriquaverunt castello quo ibant, et ipse se finxit longius ire. Et coegerunt illum dicentes: Mane nobiscum quoniam adve perascit, et inclinata est iam dies. Et intravit ut maneret cum illis. Et factum est, dum recumberet cum illis, accepit panem, et benedixit ac fregit et porrigebat illis. Et aperti sunt oculi eorum, et cognoverunt eum, et ipse evanuit ab eis. Et dixerunt ad invicem: Nonne cor nostrum ardens erat in nobis, dum loqueretur nobis in via et aperiet nobis Scripturas? Et surgentes eadem hora regressi sunt in Ierusalem, et invenerunt congregatos 11 et eos, qui cum ipsis erant, dicentes: Surrexit Dominus vere, et apparuit Simoni. Et ipsi narrabant quae gesta erant in via, et quomodo cognoverunt ea in fractione panis. Verbum Domini. Signore sia sul tuo cuore e sul tuo labbra, perché tu possa annunziare veramente il Santo Vangelo, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. Cum transisset sabbatum, Maria Magdalene et Maria Iacobi et Salome emerunt aromata, ut venientes ungerent Iesum. Et valde mane prima sabbatorum veniunt ad monumentum orto iam sole. Et dicebant ad invicem: Quis revolvit nobis lapidem ab ostio monumentui? Et respicientes vident revolutum lapidem, erat quippe magnus valde. Et introeuntes in monumentum, viderunt iuventem sedentem in dextris, coopertum stola candida, et obstupuerunt. Qui dicit illis: Nolite exspavescere, Iesum quaeritis Nazarenum, crucifixum. Surrexit, non est hic. Ecce locus ubi posuerunt eum. Sed ite, dicite discipulis eius et Petro: Praecedit vos in Galilaeam, ibi eum videbitis, sicut dixit vobis. Verbum Domini. Laus tibi, Christe. Oremus. Qui hodierna die per Unigenitum tuum aeternitatis nobis aditum, de victa morte in hoc loco reserasti, vota nostra quae praeveniendo aspiras, etiam adiuvando prosequere, per Christum Dominum nostrum. Venerabilis Pater Petrus Baptista, Dei et Apostolicae Sedis gratia huius Sanctae Ecclesiae Hierosolymitanae Episcopus, Romani Pontificis, nomine omnibus hic praesentibus vere paenitentibus, confessis ac sacra communione refectis, benedictionem impetriet cum indulgentia plenaria. Rogate Deum pro Beatissimo Papa nostro Francisco, pro Episcopo nostro Petro, et Sancta Matre Ecclesia, et in huius plena communione, vitae sanctitate studete ambulare. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, hodierna interveniente solemnitate Paschali, et ab eo miseratus defendat incursione peccati. Amen. Qui ad aeternam vitam in Unigeniti sui resurrectione vos reparat, vos praemiis immortalitatis adimpleat. Amen. Qui expletis passionis Domini diebus, Paschalis festis gaudia celebratis, ad ea festa quae laetitiis peraguntur aeternis, ipso petulante exultantibus animis veniatis. Amen. Per intercessionem beatorum apostolorum Petri et Pauli, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Te Deum laudavit.